Sementara itu, jelang arus mudik Lebaran tahun 2017, sebanyak 3 titik jalan dan jembatan di jalur utama Pantura Tuban hingga kini masih dalam proses perbaikan. Kondisi ini dikhawatirkan dapat mengganggu arus lalu lintas pada saat arus mudik mendatang. Tak hanya kemacetan panjang, kondisi ini juga dinilai membahayakan dan dapat mengakibatkan kecelakaan. 3 titik jalan dan jembatan yang masih dalam tahap perbaikan berada di sepanjang ruas Jalan Raya Tuban, Semarang. Salah satunya berada di kilometer 4 Desa Sugiwaras, Kecamatan Jenuh, Tuban. Di titik ini, selain dilakukan pelebaran jalan, petugas juga sedang melakukan pembongkaran beton penyangga pada salah satu sisi jembatan yang rusak. Upaya perbaikan ini dipastikan belum selesai pada mudik Lebaran mendatang, sehingga dikhawatirkan dapat mengganggu para pemudik yang melintasi jalur ini. Terkait hal ini, Kapolres Tuban AKBP Fadli Samad menegaskan bahwa berdasarkan pemantauan dan pengecekan di lapangan, saat ini masih terdapat 3 titik jalan dan jembatan yang dalam proses perbaikan. Proyek tersebut dipastikan belum selesai pada saat arus mudik mendatang, sehingga agar tidak mengganggu suasana mudik, maka seluruh aktivitas pengerjaan akan dihentikan sementara, mulai H-7 hingga usai Lebaran mendatang. Masih ada beberapa jalur yang dilebarkan, kemudian ada jembatan yang juga dilebarkan, ada 3 titik, dan dipastikan pada saat operasi H-7 pelaksanaan kegiatan itu dihentikan dulu karena jangan sampai nanti mengganggu arus mudik. Jalur Pantura Tuban merupakan salah satu jalur sibuk dilintasi pemudik, sebab jalur ini merupakan jalur utama yang menghubungkan Provinsi Jawa Timur menuju Jawa Tengah dan Jawa Barat maupun sebaliknya. Husni Mubarak, CTV Tuban.